na ta Thika Water tunyitanire na thirikari itu ya county ni turagire na horo wa kuiriga area no tondu haha ni rugongo rwa haria tutahagiria mai maria tuthondekaga na turona ni wega tuha protect nigetha tondu kuri andu moka haha gwithambira ho na angi magoka gwikira biashara haha na turona no marehe thina munene wa guthukia mai. Turona ni wega tuhairige na nikio tuirigite oguo hahana na riu ningi turona ni wega tuhande miti mithemba itiganite. Ni turahanda Meru Oak, ni turahanda Thika Palm, ni turahanda miti ya mirangi na miti mithemba teyo nigetha i protect the environment. Na ithuĩ ta Thika Water ni turenda kunyitanira twikite o tukienda kunyitanira na thirikari itu kuringana na uria president target yake etarie tuhandage o miti bilioni 1 mwaka nigetha miaka 10 uka tukorwo tuhandite miti bilioni 10 na ni itemi riu tunyitite ta Thika Water nigetha tuteithanirie na thirikari itu horo-ini ucio. Tungiuria muingi wothe kana kirindi giothe kia bururi o mundu agerie ihinda riri ya mbura kuona ni ahanda miti. So kwa siku ya leo tumekuja kujiunga na TIWASCO kwa upanzi wa miti. Namna president alitoa directive kutoka huku tuweze kuungana pamoja kwa mambo ya climate change. So sisi kama KDF tunaungana pamoja sisi wote tuweze kumit hiyo target ya kupanda miti. Ndio hii environment yetu na juu ya climate change iweze kuwa mzuri, tuweze kupata maji. Tunaendelea kupanda miti na hii wakati wa msimu huu wa Thika mvua inanyesha mzuri, tukiweza kupanda itakuwa na tuweze kuchunga. Najua kupanda ni rahisi, lakini kuweka namna hii fence imewekwa at least sitakuwa. This ino ni riparian area na nitwagirwo ni kumimenyerera na kumigitira tondu niho thome wa TIWASCO haria maroya mai. Uri ingiuria Kenya ni atiriri maire ni mama mbura ikeni tuhande miti biu na tutie kurwa miti ria ya ino ya exotic reke turore nginya miti ria ya kimerera tutukanie na miti ria itu ya ria ikuraga guku gwitu tutukanie na miti ino ingi ya unduire tutukanie na miti ya unduire miti gutura miti gukura miti gutura yonagwo ni njiara citu kwa niroria mundu wothe hari aria me tauni mundu ahande compound yake kana kuria mundu athia kanitha kana cukuru na thomera mundu wothe hakikisha ni ahanda miti niguo tukurie bururi witu na tuhote kuhurana na uhoro wao